Eh, turun. Mbah Pusung, eh, Mbah Puyung. Mbah Puyung ngelih pisan. Puyung ngelih pisan, Puyung. Mbah Puyung ngelih pisan. Nggih, puput. Nggih. Ampun lah, kénten, Mangku. Nggih.